Karbi Lammet Amei ahin pen patirpi ponsi ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi Dongmukak Rasinja Aklam along kapaman ponbom tanglo. Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi Jangmipo niphai 27 arni pen pangcheng ponsi niphai 30 arni an pado ponpo. Lasonsi Jangmipo niphai 28 arni lake Lammet Kuru Longkam Teron arni paman ponlo. Jaimek ateng pen adap apor Longkam Teron akumlin along milur methek kekai mir apu kepajir pon. Karbi Lammet Amei tiri amei meiphu Sar Barim Ingti along kongchunbang Joysing Tokbi cherapdunsi Karbi Lammet Amei alama ingthur pon. Bangso ahut Karbi Lammet Amei tiripi amei, Sanchom Amei, Tirim Amei atum pen danglok penang an lammet kachinghon bangphu bangphi atum lama kangthur along ardi pipon. Bangso aphi tirim chikimo apor kejapon Sar Dhonsing Terang meiphu, Nihang Longri Karbi Lammet Amei lapen tirim kethok Sar Sukursing Rongpi, Kurusar lapen lammet lamchong kachinghon bangphu bangphi atum cherap chetodun. Bangso aphi Lothui Kangpu Amei Sar Kamsing Hanse pensi mei charipon. Bangso amei along MLA Dorsing Ronghang, Tirikam Amei meiphu mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, Tirikam Amei kongchunbang Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, EM Kangbura Killing, Thong Nokbe College Principal Dhananjay Narzary atum pen danglok lammet kachinghon parpek atum rong asar atum chetongdun rinti. Halapu arni dili apor ahut hirbang amei lapen klimsomar atum achatai lapen hirjir ketok kachepate padopon. Lapen arni kangsam apor lake karlitang Lambudor Kro amalin paman ponlo. Bangso ameipi along kachetong aphai lake Karbi Lammet Amei, Longri Amei kep pen Longri sirkep an chetongpon. Bangso angbong pen bang 105 an atum chetongdun. Aro amei 75 angbong pen 45 an aro chetong. Laso angbong pen bang 260 abangphu bangphi atum chetongdun. Lapen tiri amei pen bang 52 abangphu bangphi atum chetongpon. Lapen ke-ongdung lammet kachinghon arat atum chetongdun. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.